Gadan, ang sarong minor de edad makalis na makuryente sa Barangay Libyo, Tiwi Albay, mag-aalas 7 nin banggi ka nakaaging Miyerkules, Agosto 28. Binisto ang biktima na sarong 16 anyos na lalaki, grade 11 student, residente kan Barangay Kararayan, parehong banwaan. Basado sa investigasyon, napaihi sa nasambit na porsyon ang biktima kan matungtungang kaini ang live wire. Pigtarabangan pa ining isalbar kan sa iyang mga amigo as inipigdara sa ospital alagad pigdeklarang dead on arrival. Yung wire na yon, nakaduman sa tubig. Kung pa nakaduman sa alin ng wire. Tapos, nang natungtungan niya, paghalon niya, yun po ito na tumba siya. Tapos, nakikita niya yung wire. Padagos man na pig-iimbestigaran kan Tiwi Municipal Police Station ang insidente. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Maging maingat kita, hilingon tamo na kung ang wire na yan, itong wire na ito, naka-drop wire na nakalaylay lang duman sa may harukan, dahil naman pigisip na itutupalan may kuryente na tutulay duman. So para sa to, lagabos na lang lagabos na wire na nahihiling na nahihiling dyan sa maging ingat kita sa paglakaw or magreparo muna kita bago kita madulok sa sa mga lugar na dahil sa kabisado. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.